cha lung sa bầu này mà xiên bầu níu phi bầu mê a lung chuan hai bầu bầu hai nang tu a lung chuan ga bầu ni sau nếu nang tu có thì khai lâu nang có pa gay ha bầu la ara bầu la lui de ga đâu nang níu tin bông bầu là gì mai níu de tin ma gay hai bầu la tin ra lên malum no malum lo galung sa pui ho malum lo iniu nang tu din bombo hai o in king lo iniu nang tu man niu bombo alung chun hai po po bong mi de ta lose you feel so lonely so more con nang mai tu cha lung sa bo si nang leng po wan kam ma ha boy nang a tu cha lung sa ma di phải miu mai khu gam nhiều way bao nhiêu a khu ga din ngay nang sia tu ra na ye cha ra pui niu nang to leng ra dam khai mang là tình ta lo ba geng ka bo ra trong mai ra mai yêu nang tu ngao say cầm anh mai ye chiu diu morning nay malum no meng bam ta lo malum no nang gulung sa piu la ho malum no iniu nang tu din bam bo hai o in king nang tu man yêu bombo nang gu ka wi ba la lui ba khyang nang niu din bombo along chun ga wa bong mi de